цхьацца йолча дулх дохача дикашка. ХӀаьта фу бахьан да дулхо мах ӀотӀатохар хьожаш хилар тха корреспондент Нагоев Рустам. Вай дай массаза хиннаб дулхаца базар еш. ДукхагӀча даькъе даьгара воӀага кхоачаш дӀахьош да из гӀулакх. Из вай къаман керттера кхача ба аьлча харцахьа хургдац. Цудухьа бахархоша дулх дика дӀаэцарга хьежжа, доахан леладеш дулх дохкаш вола саг пайда боацаш ва саца ала мегаргда. Дале а масех ди хьалха мехаш лакхдаьд базархоша. Хьалха 10 тумах цхьа кила дулх ийце шера наьха, хӀаьта хӀанз цох 12 тум доаккх. Из чӀоагӀа къаьстта Ӏоткъаш да таро йоацача дезалашта. Марий бутт дежаб цар кхы ӀотӀатохар даьккхар сона. Иман, ислам хьагӀургдоацаш хӀама даьд леладер ма. Даьла къинош сога хаьттача, наха хаьттача ма да, хьона хьайна ма ховш харцахьа долаш. Из гӀулакх леладеш болча наха яхачох, дукхагӀа дола дулх хьачукхухьаш да лоалахарча регионашкара. Цар ахча ӀотӀатохарах цу тайпа хӀама нийсденнад вай мехка. ХӀаьта цхьацца болча базархоша из гӀулакх мел Ӏоткъаш да кхетадеш, шоай мехаш лакхдаьдац. Хьакхувш дола доахан дий, вот этот хозяин привозит мясо, доахан мачхурса мясо хӀама кхувлац. Он полностью платит по 100 рублей за мясо. Даже по 110 кило хьа. Да, он же должен то, хотя навстречу сделал, что аз ӀотӀатохаргдац, 10 тумах дӀадохаргдац, дохкаш латт. Доахан хьачукхувлаш да вайцига арахьара. ТӀаккха арахьа хьачудоаладе доахан деза да. Дукха деза да вайцигарчул. 55-60 рублей живой веса дӀателла деза хьа доахан. А хьачудоаладича хьона укхаза выгодно яц. Никак не выгодно продавать его. Цудухьа хӀанз вай Ӏаьдало мах дӀанийсбаь, дӀакъоастабаь, цхьан тайпара цхьан кугургбоаларе, тӀаккха уже дулх хургдар наха, тикашка нормально масла, ши лаьтташ тайпара хургдар из. А е 100 рублей хилча дулх, доацаш ва доахан доацандаь. ДарегӀа 100 рублей хьада цигара выгодно яц цар. Транспортный расходаш, деррига расходаш мий ший малар наькъа хӀанз ха ма хой шоана. ТӀаккха цудухьа латт доацаш доахан. Мархий бутт гарга отташ хиларах, лакхдаьд цар мехаш, йоах идархоша. Базархоша доаладеча бахьанах уж тешаш бац. ХӀаьта кастталуш из гӀулакх парз мархий бутт хьатӀакхаччалехь, укх гӀулакхах цхьа хоадам хуларга дог доах бахархоша.